Bueno chicos, bienvenidos a un nuevo video en mi canal. Estamos aquí con Subway Surfers. Espero que les guste. Sin nada más que hablar, comencemos. Sin nada más que hablar, comencemos. No. Nos dieron 1000 monedas. Y yo sé. Y también sé. No, esto no. Esta. Comencemos. Bueno, gente, no hablo tanto ya que me desconcentro y pues pierdo concentración. No me gusta ese zapato de salto, no me gusta. Por eso no lo había cogido. ¡Ah! ¡No! Una gorra de trique. Nueva marca. Ah, cierto, se me olvidó reclamar el premio. Se me olvidó, lo hice a propósito.
vamos a jugar. No sé si quieren que juegue mi Talkington, ya que está número 2 o número 3, no sé, en tendencias. Entonces no sé si quieren que juegue ese juego, pues por mi parte no hay problema, sí, desde que los suscriptores quieran mi Talkington. Pero pues a mí no me ha gustado ese juego ni un poquito. Entonces si los suscriptores quieren, ustedes saben, yo hago lo que los suscriptores quieran. No, perdí. Perdí, gente. Bleh. Nos dieron una llave. Ya sé cómo se usa. ¡Uy! Pero no es muy útil, que digamos. Yeah.
Bueno, gente, otra vez. ¡No! Bueno, gente, vamos a ver si me dieron premios. A ver, vamos a ver. Top Room. Yo estoy cerca de los mejores. Bueno, gente, gracias por ver este video. Y si no estás suscrito, suscríbete abajito. Y porque hay gente que mira los videos, se entretiene y no se suscribe ni da like. Gracias por ver este video. Adiós.